געוואלדיגע לעכטיגע טעג, די ימי האהבה נאך די ימי היראה וואס ווערט אנגערופן חג הסוכות, דאס איז דאך פון די מועדים וואס אויף דעם שטייט ושמחת בחגך. דער רמב ם אין הלכות לולב אין פרק ח' הלכה י ב זאגט אזוי, אף על פי שכל המועדות מצוה לשמוח בהם, אלע ימים טובים איז דא א מצוה, אבער בחג הסוכות היתה במקדש שמחה יתירה שנאמר ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים. און דער רמב ם זאגט ווייטער אין הלכה י ד, ומצוה להרבות בשמחה זו, ולא היו עושין אותו עמי הארץ וכל מי שירצה, אלא גדולי חכמי ירושלים וראשי הישיבות וסנהדרין והחסידים והזקנים ואנשי מעשה הם שהיו מרקדין ומספקין און געטאנצט און געזינגען בחג הסוכות. אבל כל העם, די אנדערע חלק פאלק, האנשים והנשים כולם באים לראות ולשמוע. אין הלכה ט ו זאגט דער רמב ם נאך א נקודה, א שמחה שישמח האדם בעשיית המצוה ובאהבת הקל שציווה בהן עבודה גדולה היא, וכל המונע עצמו משמחה זה, רחמנא לצלן, ראוי להיפרע ממנו שנאמר תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. קומט אויס פון רמב ם אפאר דרגות אין די שמחה. ביי יעדע מצוה דארף מען זיך פרייען. ס'דארף זיין שמחה ביי יעדע עשיית מצוה. א העכערע דרגה פון דעם איז דא די ימים טובים ושמחת בחגך. די העכסטע דרגה איז שמחת בית השואבה, דאס איז גאר א גרויסע דרגה, דרגה עליונה ביותר. זעהט אויס פאר דערפאר זאגט דער רמב ם אז נאר חסידים מיט אנשי מעשה, מיט סנהדרין, מיט ראשי ישיבות, מיט די גדולי ישראל, זיי האבן עס מקיים געווען, וויבאלד דאס איז גאר א הויכע דרגה פון שמחה, און דאס קען נישט סתם א מענטש מקיים זיין, ווייל כדי צוצוקומען צו א הויכע דרגה פון שמחה דארף מען זיין ריין פון עבירות, און דאס האבן געקענט מאכן נאר די גרויסע מענטשן, ווי די גמרא דערציילט טאקע דארט אין סוכה, ווי עס האבן רבן גמליאל געווארפן די לפידים וכדומה. וועגן דעם קען זיין אז חזל זאגן לא ראינו שינה בעינינו, ס'איז נישט געווען קיין שינה, ס'איז נישט געווען קיין שלאפן דארט אין די גאנצע ימי החג, נאר נמנום, די גמרא דערציילט איינער איז ארויפגעפאלן אויפן צווייטנס פלייצע אין בית המקדש פון מ'איז צוזאמגעפאלן, אבער נישט מ'איז געגאנגען שלאפן. קען מען זאגן אז די פשט איז ווייל חזל זאגן דאך שמחת בית השואבה שממנה היו שואבין רוח הקודש. רוח הקודש איז דאך פשט די העכסטע מאס פון דעת, פון בינה. שינה, ווען א מענטש גייט שלאפן, איז ער נישט קיין בר דעת די מינוט. ווי די צדיקים האבן געזאגט, דאכט זיך מיר פון שפת אמת זאגט מען, אז פורים איז די גרעסטע עבודה שיכרות ווייל מען געבט אוועק דעם דעת פון באשעפער. ווען א מענטש גייט שלאפן בעצם שלאפט ער דאך, איז נישט קיין בר דעת כרגע. איז האבן זאגן חזל לא ראינו שינה בעינינו, ווייל שמחת בית השואבה איז געווען, די שמחה האט געברענגט צו רוח הקודש, וואס רוח הקודש איז די העכסטע מאס אין דעת, איז די היפך הגמור פון שינה איז לא ראינו שינה בעינינו. רבי אהרן קארלינער זאגט, די חילוק צווישן שמחה מיט הוללות איז כחוט השערה. שמחה איז שמחה, ושמחתם לפני ה' אלוקיכם, דאס איז דא נאר ביי א איד. הוללות להבדיל איז דא ביי גוים, ביי גוים נישטא קיין שמחה. באקאנט אז דער בארדיטשובער רב האט אמאל געזאגט, ויצא המן שמח וטוב לב, ווי קומט צו אזא רשע שמחה, שמחה געהערט צו אידן. האט ער געזאגט, ווייל ער האט געגעסן פון די תבשילים וואס אסתר המלכה האט צוגעגרייט צו די סעודה, איז אנגעגאנגען אין אים א ניצוץ, ס'איז צוגעקומען צו אים חיות פון אירע הייליגע זאכן, דאס האט אים געברענגט צו שמחה. בכל אופן, דארף מען וויסן אויסצונוצן די צייט אז ס'קומט די ימי השמחה, די ימי האהבה, צדיקים האבן געזאגט, ימים נוראים איז די ימי היראה, און נאכדעם איז דא די פיר טעג אינמיטן וואס כידוע די הייליגע חתם סופר האט דאך מחבר געווען זיינע שירים אין די פיר טעג וואס דאס איז געווען די העכסטע זמן ביי אים, און נאכדעם קומט די ימי אהבה אז מען גייט אריין בצילא דמהימנותא בצילו של הקדוש ברוך הוא אין סוכה וואס שטייט פון צדיקים בשם זוהר הקדוש אז די גאנצע סוכה איז מלא שמות הקדושים וואס אונז קענען נישט פשוטע מענטשן זעען עס נישט און מען שפירט עס נישט, אבער פאר דערפאר פארשטייט מען די געוואלדיגע שמחה פון ושמחתם לפני ה' אלוקיכם.